Isor ke thanks, sabke bi Prabhu Jisu laga naam te Jai Masih. Asha kore apni khan sab bi Isor laga morom te bhal ase. Ami khan etia India te saise koile to election to chuli kene jai ase, charta state aru ekta union territory. Etu charta state te ami khan saise koile Assam, Kerala, Tamil Nadu aru West Bengal, tai khan etu election to loi ase ekta hi phase te, single phase te koi kene ami khan jani bole pare. Aru union territory saise koile Puducherry koi kene ami khan jani bole pare. Aru ami khan alag state khan saise koile to Goa te Ponda koi kene ekta jaga te, aru Karnataka laga Bagalkot aru Davanagere South koi kene jani bole pare, aru Nagaland laga to Koridang aru Tripura laga to Dharmanagar koi kene etu jaga khan te to by election to enaka hoi kene ja to ami khan jani bole pare. By election ami khan saise koile to jenaka ami khan laga Nagaland laga hi example to dibo, 60 constituency to ase koi kene ami khan jani bole pare. Etu bitor te juntu 5 year laga to period to thake, etu laga bitor te kunba etu MLA to enaka mori jaise koile to etu vacant jaga te to, etu khali jaga te to kunba etu MLA ke to enaka vote kuri kene to etu position te rakhe koi kene ami khan jani bole pare. Aru Koridang laga etu constituency laga juntu MLA to thakise, ami khan saise koile Imkong L Imchen koi kene ami khan jani bole pare, jun at the age of 75, saise koile November 11, 2024 te hi etu dunia chari kene to tai jai jaise. Etu time pra to etu Koridang laga constituency laga juntu MLA to hobole lagi thakisile, etu to ene vacant te enaka thakise. Etu karane ami khan saise koile choita candidate to ena khara hoi kene ase. Koridang ami khan saise koile etu Mokokchung pra hi ase, aru constituency number 28 koi kene ami khan Koridang ke to enaka jani bole pare. Etu laga under te atta bosti to ase koi kene ami khan jani bole pare. Mangmetong, Longkhum, Chungtia, Aliba, Mekuli, Kinungar, Khensa, Alichen. Moi laga pronunciation yate galti ase koile apni khan morom pra etu bear kuri kene hi buji dibi, kile koile moi local nohoi. To etu nishina kunba ama khan to etu jaga te jai kene rati laga homoi to thakise. To tai khan election to dhali bole jai kene thakise koise, hoile bi ki hoise apni khan bhal pra etu video to sabi, Hornbill TV te hi to release to hoi kene thakise. Moi khali voice recording hi apni khan logote share to kuribo. To apni khan bhal pra etu video sai kene ki hoise, kenaka hoise, apni khan yate idea ase koile apni khan bi apni khan la opinion to share kuribole pare. Etia ami khan next video te hi log kuribo. Till then, stay safe, stay tuned. Ami khan aji Saatse bosti te kali polling nimiti jaise. Around 5 we reach. Aro ini, like, all ladies, no guys also. Khali maiki manu khan, relatives khan, voters khan, ini modot bi kuribo aro kali vote cast kuribo koina ami to ja to jai kena ami khan cook kurise. We started cooking, then cook kura to khutum hua hobole time te, first, about nine, 10 young, na, about nine, 10 guys came. Then they said, takhan koise, "Apni khan yate pra jai jabi, yate situation biya hobo, jai jabi," inia koise. To aro yate vote dibo naparibo, jabi, inia koise. To ami khan koise, ami khan maiki manu, gari bi nai, takhan pura drop kuri kena ja ase. Itu pura kinia kuri na kuti jabo ami khan rati, maiki ekla rati te, enika koise. To takhan to bhat sat khai kena ghumai jabi, hoile bi kali vote dibole nahibi, inia koise de. To itu pura thik ase koi na, ami khan acha ine koi dise. Because we don't want to create any, you know, problem for the owner also. Itu pura ami khan acha koi na cook tu kuri thakise. To once the food was ready, bhat khabo inia kotha kobole time te, another, as soon as itu chukura khan ja piche te, tai khan Imthen pra ahise koi na, tai khan seven, eight of, six, seven of them, inika ekta olop mota khan ahise. Aru tai khan pra eman chilaise, hala kurise ami khan la upor te. Aru etia we give half an hour to pack your bags and go, leave this house. Ena ami khan koise, at least bhat tu khai kena jabo dibi na. Even the landlord said, "Let them have food and go na." Itu bi namane. Etia ami khan laga osor te bag tu thuri kena etia ulaibi, half an hour di ase koise. So we rush to the room and collect our bags. We just carried some waters and juice and then we leave. To ula to takan para torch light lui kena takhan tinjun charjun pra ami khan ke, itu Yimthen pra ase koise. To takhan ami khan ke bahar Sitsi laga gate laga bahar tak chari dise. Walking, that also carrying all these bags, all of us. Aro inia kurina warning dise, wapas ahile theng de maribo, nohole mar khabo, aro ami mar khaise koile kiba accident hoise koile ami khan la risk nohoi. Inia koi kena wapas nahibi koina ami khan ke ulabo dise. So we came, we walked all the way, aro ami khan tate buhi kena khobor hoi kena security ahi, help ahi ase, tate rukhi thakibi koa para ami khan adha olop walk kuri na ahi kena we were sitting on the road. In the meantime, itu khan tai khan ahi kena upor te aha ase. To itu nishina tai khan para last warning dise, aro pack your bags, aro jabi. Inika laga situation te to even voters right, ami khan laga voters right to, every person has a right to vote. Hoile bi inika situation hoile kinika kurina maiki manu ekla, 11 of us, aro itu bi mota ekta bi nai, gari ekta bi nai, because the car came in, drop us and left. Inika kurina rati te inika jungle te no lights, nothing, inika kurina ami khan ke chari dise. Aro ini vote dibo naparibo koise. To itu para ami khan tu Mangmetong aro Saatse tu sabi ami khan laga voter right, itu Imcha Tuba para vote free and clean and free vote kuribo koise. Hoile itu nimite ja ase, hoile bi ami khan ke vote nadibi, jai jabi koise.